escenario llorando. Requiem aeternam Dona eis Dominum, emus perpetua lucia Deis, Kyrie eleison, Christe eleison. Dum benedit iudicavi in saeculum perimetia robationum mortus est. Amadísimos alumnos, profesores e conserxes, queridos irmáns, estamos aquí reunidos neste tanatorio para celebrar unhas honras fúnebres, porque hoxe é un día moi triste. O noso papagaio Robachó, o noso doro, o papagaio namorador de cacatúas, o príncipe das aves parlanchinas, finou, morreu na paz dos paxaros. Temos que facerlle o pranto. Temos que chorar por el e polo entroido que se marchou con el. Agora, que vai ser de nós nesta longa coresma, neste longo mes ata as vacacións de Semana Santa? Sí, ben queridas viúvas e viúvos, metidos tantos días neste escuro Sánchez Cantón, sen nos poder divertir. Os alumnos a estudar, os profesores a correxir, agardando a maldita segunda avaliación. Ai, por que non resucitas para nos salvar, ben querido Rabachón? Ti que voabas con tanta graza como a Messi e a Ronaldo xuntos. Ti que parloteabas mellor que a mesmísima Belén Esteban. Ai, con esas lindas plumas que semellabas un pavo real, con ese picotear tan señorial. Por que te fuches, Rabachón? E fúcheste sen protestares, levando contigo as nosas diversións e alegrías carnavalescas. Ai, queridos irmáns, imos dirixirnos ao noso ben amado loro para que nos libre dos males que nos afogan. Así que imos lorear agora todos xuntos, en amizade, en confraternidade, dicindo todos a mesma oración, que renegamos Rabachón. A ver, todos xuntos, renegamos Rabachón. De todas as notas, por debaixo do 5, renegamos Rabachón. De todos os deberes e os traballos para casa. De todas as estancias na aula de convivencia. A ver, que loreen tamén eses profesores por aí que non se lles escoita. De todas as chamadas á dirección. De todos os sermóns da nosa xefa de estudos. De todas as prohibicións de utilizar o móvil. De todas as faltas de orde, sempre inxustas. De todas as chamadas a nais e pais. De todos os avisos das titoras. De todos os correos do vicedirector. Das faltas de asistencia e os retrasos. De todos eses horribles papéis de cores chamados partes. De todos os exames e as probas sorpresa. De todos os malos amigos e compañeiros. Agora, todos aqueles que queiran dar o pésame, podemos aprovechar con os amigos. Vamos, antes do pésame vamos rematar as oracións ao noso querido loro. Que ardan o domingo coas túas plumas todos os nosos males. E queden connosco todos os bens. E deixanos logo cos sós vos amigos e amigas, os profesores sempre alegres e as profesoras que nunca se enfadan. Tamén deixanos con todos os bocatas e as lambetadas da cafetería, cos nosos queridos móviles sempre acendidos para poder whatsappear, cos conserxes que nos deixan saír fóra sempre que nos apeteza, cos ligoteos na biblioteca e con todo o que nos gusta e nos apetece. Adiós, au revoir, goodbye, requiescat in pace, queridísimo papagaio. Choremos, chorade. Choremos, chorade ata acabarmos mudos, sen voz, polo noso finado entroido e polo noso rabacholín tan guapiño que cantaba tan ben e falaba mellor. Que o Supremo Facedor dos seres amados o acolla na seu paraíso das aves. Amén. E agora sí, aquelas persoas presentes que sintan realmente o pasamento poden pasar por aquí, darlle o pésame ás súas desconsoladas viúvas e tamén facerse algún selfie co que nos queda do propio loro, que está, como ven, corpo insepulto. Ai, rapazo, que lo que te puxe. Algo que decir sobre o rapachón? A ver, que dice este móvil. Me encantaba el. Happy day.